Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, uas nej yuav tos tos kuv Hmoob Peb Dis, thiab nej pab pab caum saib saib kuv raws kuv qab los tas no. Yog li ntawd hnub no kuv tawm los ntsib nej twb vim yog hais tias tam sim no kuv lub uas hais lus ntawm no nws tau puas lawm. Yog li ntawd tej zaum kuv zaj movie uas hlub koj ua rau kuv mob tej zaum nws yuav tawm qeeb zog. Thiab tsis tas li ntawd los tej zaum ntshe kuv yuav tos lub tshiab tuaj txog kuv mam li rov qab pib ua ntxiv mus. Yog li ntawd, txawm hais tias kuv yuav muab ua tau qeeb thiab tau sai los vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav pab caum qab saib kuv Hmoob Peb Dis thiab txhawb kuv lub dag lub zog, kom kuv ho muaj lub zog ua mus rau tom ntej tau peb sawv daws tau saib los ua kev lom zem rau sawv daws thiab. Yog li ntawd xaus tom qab no thov nej sawv daws tsis txhob nrom qab kuv Hmoob Peb Dis thiab txawm tias kuv yuav muab ncua mus ntev me ntsis los thov sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev thiab. Yog li ntawd, hais qhia rau nej sawv daws paub hais tias kuv twb ua tau mus ib nrab li uas nej pom ntawm no lawm, tab sis mas twb vim yog hais tias kuv lub uas kaw kaw suab ntawd nws cia li puas lawm ces kuv thiaj li ua tsis tau mus lawm. Yog li ntawd, txawm tias yuav muab ncua ntev npaum li cas los vam thiab cia siab hais tias nej yuav tos ntsoov kuv Koj paub hais tias kuv txhawj koj kawg nkaus li. Kuv tseem tshuav ntau txoj kev tsis tau nrog koj taug, tshuav ntau lub teb chaws tsis tau nrog koj ncig, tshuav ntau thaj chaw tsis tau nrog koj ua si, tseem tshuav ntau lus yuav hais rau koj. Kuv txhawj tsam ces koj tso kuv tseg li no tshaj plaws li os Paj Tshiab. Ua li cas tij laug Tshaj Txuj yuav muaj txuj ci hwj huam ua luaj li lawm? Qhov no niam tij, ntsej muag twb dub tag, tij laug tseem ua tau sawv rov qab los lawm thiab. Tij laug, tshaj lij tshaj plaws li lawm os. Tshaj Txuj, kuv tshaib tshaib plab heev li, koj mus nrhiav ib qho mov rau kuv noj seb kuv puas muaj zog me ntsis Tshaj Txuj. Ua li ntawd os Paj Tshiab, koj nyob tib ntawm no, kuv mam li mus nrhiav mov rau koj noj. Kuv twb pw tau pes tsawg hnub no lawm, ua li cas kuv yuav tshaib plab luaj li lawm?